Wunpawng shingni hpung ginjaw a masum lang na ra 100 hpawng hta ningbaw lip hpe sumla hkrung shadang, jumzang dau lum, ningtau ningbaw hpe sumla hkrung shayi lahtaw ja tawng, amu madu magam lip hpe sumla hkrung shadang, laja sau doi hkawng hte ningtau amu madu magam lip hpe yup ngwi ninghkring karen gai dim ni hpe shatsam dat sai lam na chye lu ai. Wunpawng shingni hpung ginjaw a masum lang na ra 103 hpawng kaba hpe March ta 2 ya hte 3 ya shani galaw ai lam nga ai rai nna, kawda tara hte ra mara pawngban jahkrup ai lam, ginwang shagu na sub komiti ni a lai wa sai shaning hta galaw wa ai magam bungli sumtang ni hpe tang madun ai lam ni galaw ai re hpe chye lu ai. Kawda tara hpe galai shai gram lajang na matu mung, ginwang ginjaw de na dat kasa ni myit hkrum da sai hte lata tang san da ai ningbaw ni hku nna mung, main komiti hpe matut lata san ai lam galaw sa wa na re nga nna, salang Nhkum Kum Mai Tako tsun sang lang dan ai. Wunpawng shingni hpung ginjaw a magam gun rai nga ai, ningbaw malai, amu madu malai, ni na sha naw lata da hku re, dai gaw, anhte ginwang shagu de na mung, marai lahkawng lahkawng kaw na, ginwang manga kaw na 10 ma, na she ndai anhte Myitkyina hte Waimaw i, Waimaw kaw na 17, ndai hku na lata nna, dai ni gaw ndai, rai nga Myitkyina, Waimaw 17 hte ginwang de na mahkra pawng yang 25, ndai ni gaw ndai main committee kaw shang lawm sai hku re, ngu yawng hpe, dai hku lata tawn da hku re. Bai na ndai anhte gaw kaga sub committee ni hpe gaw ya i, ang ai hta hkan na ndai ya bai, tang tawn da sai kanu kawa, rai nga ningbaw ningla ni hku na me e, bai saw shaga la na, shanhte a ra sharawng ai hku nna, lata la mu ga, ngu na, dai ni na, lata hkam la hkrum sai ningbaw ningla ni hpe ap da sai. Wunpawng shingni hpung ginjaw hta matut nna magam bungli gunhpai sa wa na ni hte magam gun nnan ni hpe magam bungli shatsam ai lamang hpe galaw la lu sai lam chye lu ai.